Because Arabs, are the, they are very clean in the, houses. You're supposed to clean all the walls every day morning evening clean the sitting rooms clean everything look after the kids It is too much It is too much. this young girl was rescued from her bosses in Kuwait who had subjected her to cruel treatment She's amongest those who are lucky to escape this trap after being trafficked under the pretext of getting her a lucrative job Over 100 Ugandan nationals to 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 be languishing in in crowded jails the the diaspora. Many are are victims of human trafficking. If you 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 reach there, you here, you cry. Because you come back, like you see the way she's looking like see way looking, she's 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 traumatized, she's beaten, she's what they said another, compa to another company, person to go and work for when you are still 0 ud na aelivtoelu incrow l inhedi man aci ofha a yocoea must do it perfectly. They face hard hardships and yet they cannot be able To come back, to be assisted to come back, because they are taken by people who, who are dealing in things clandestinely. There are no records. Police have arrested Aisha Mosoke and Henry Zuwa, who are believed to be behind the racket to traffic Ugandans. We, we've got three cases, three complaints. But when we searched her place, we got her with nine passports. These two are going to be charged under the Prevention of Trafficking Persons Act 2009, Section 3A. security agencies have now launched an operation to crack down on traffickers government has also set up stringent conditions before these organizations can be licensed then these licensed companies have pre-departure pre, predeparture uh, pre briefings to the people they are taking which is monitored by ministry of labor so the government is involved in briefings in monitoring and so there is security and the, this gov those companies have executed a bond with the uganda government that if any of the people they have taken faces a the problem, they are liable. they have the, the responsibility to take care and bring back that person. the police and internal affairs ministers are supposed to supervise these organizations. kuwait, malaysia, saudi arabia, turkey, oman, china, and south africa are among the countries where most ugandans are trafficked. Irene Namialo, NTV.